Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Epril 2021, añí Nur Fattarkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. National Unity Government zibá boinné ibáre decóittaye hórtalot mazé, sendafrat mazé support gorér. Zibá CRPH e banaiyé dé uggúa government asé. Foila CRPH boinné, híbattú Unity Government boinné. Gón song sára, honó uggúa zimmadar sára, gón song sára, gón song honnúa, mani zimmadar, doóñr honnúa, Aung San Suu Kyi, Samara, U Win Myint hoódde. Hé dunizon ziyólot, baki asé dé híine, CRPH banai, CRPH ottú Unity Government banai. Guñça koumoré keéngorí hítara, guñça koum thíyara military keéngorí banai félaiye, army. Unity Governmentor army zibá, decór bútoror R2P bóli, keéngorí banaiyé. Aijjó ítara no marer, fulicoré no marer, fulice taráre tura tura, tura tura marer. Boumu Zomin Thunga hoódde, añára zodi manúic marilé, 10 militani maillé ói zagói. 10 militani marilé, militariye manúic zodi 10 militani marilé, guñça decór mazé manúic no táibo. 10 militani maillé beggún fura zagói. Lekin añára manúic marir hoódde yián tuáñra golot hoór. Maincóre dóñk tóñk lagar mazé hátgana morer dóile, híinoré tuáñra moijjé, manúic maijjé en hoódde. Yíano honó misá no. 10 militani maijjé dé no ki? Tulatulir mazé 10 militani maijjé dé, cúa farar mazé 10 militani maijjé dé ri. Bekkín mari félailo dé no né. Toi híyan tará 10 militani mailló bóli. Toi ehón zaiyóre óksuk goróinna zará asé, hítararé support goróinna neillé. Dec agagurar mazé sendafra gorédde eçé añára National Unity Governmentoré dase support gorí. Tuñra bohút eçé oñl golai doinna táileyó tará uitará support gorónor zoriya oñl golai doinna ye, oñli goróinna ye bol no far. Hotá endilla óiye dé, ítara eddin bol faibó, zedin ítara hóñçe. Unity Government zará zedin hóñçe, hédin bol faibó de ítara no. Ehón de zuar aiyé fán fulat asé. Biyu zikká, bec manúic zikká support, híkka muur diyóre loi zagói foredde. Uñt zikká beci, zikká uñt beci. Mane zar beci boiya, zikká beci bar, zikká beci zar. Ho kilomitar báñger, hé antas mozin ham ikkátti cúru gorí ana foredde. Mok koume só, Mok bagir ikká uñte nale, híkka dhol beci de hétallai, báfi sintiyoré Mok koume híkka firai diyoré, híkkatti fot loiyoré, hóde añára ikkáttu azad loi. Foila ikká unsupporter ó accíl de, no accíl de no, ekúti hono support goijjé de hé no. Part ókkol udda support no goré de héndilla asé. Sugor uore tinnúa cis. Beggín Rohingya sugor uore. Zomzomat beci powerful goríyoré support goijjíl de guñça koum thíyaye haré Rohingya tomeço ARSA re. Aij foijjonto gorá to asé, gorér ó. Lekin maincótti iman foijjonto zodi uçálama asé de óile cis uçálama no táibo ki? Kobi homibó, kobi baribó, táibo de, part ó de táibo. Mogor sobse awwal support óiye de Rohingyar iba. Na? Yar baade Mok koume support goijjé de haré? E bagire. E bagire Mok koume support goijjé. Héndilla support giyói de ottót kiyóre giyé no goré. Héndilla ijjot kiyóre giyé no de. Mok koume Mok bagire héndilla di. Abke ehón zaiyóre Borma koume ziba CRPH ore der. Borma koume ziba guñça decóitta thíyare NUG government ore der. Buzí fara foribó de bekkín maincótti zikká koum beci, cótkara 90 parsent hoóikka. Cótkara 90 parsent hoóikka, híkka firiyoré, yían íkkattú muur gorí zai añára. Íinoré oosí dhákka mari, oosí bolla kucíc nogorí, oosí bolla nái. Híkka góli híntu muur goríyoré zaidde óile, híanoré zodi gúraidde óile, tóile añára zolti azadi fai. Barbar añárattí ekkán golot sistem neli zagói bok goríyoré. Mazottí uçíyoré huniké laha mare. Cíya garái félaiccí cíyanoré. Kucíc goré dé eri, mogor solat táke, uñt ki raái fare né? Uñt. Kula deng hálor uñt huniké raái faribó né? Zaat gúa zaat táibo dode. Furma hálor uñt, zará uore dikké thenabor hálor, ín raái fare né asé né? Baitta hálor uñt raái no fare. Híba zaat táke bout ki dhákka mare, engori bakkur bakkur dhákka mari saá eçe, raái no fare. Toi oinno koumottí zibá za, ítara duniyar báf buziyóre goré dé hétalla uá. Dhoóñr dhoóñr elóm ola ókkole ítara international levelot zaiyóre, duniyabi levelot zai, duniyai situation solor hoóikka e hálotor uore goróinna dé hétalla, yíanoré elóm yíanoré hásel goríyoré goré dé hétalla, hítara hoódde ki kiyá Ousí nofélais, ousí nofélais. Zadde híkkattú zaiyóre azadi logói. Hoikká za sa, ikká zadde na, híkkattú zaiyóre azadi logói. Duniyaiye héndilla. Bormá koume goilló yá. CRPH en hoiyé motto manúic ikká zab diyé. Híkka zab diyé motto yíantu unity government buli hók uggúa bañdí félai hóde ikká zab do. Zab der. Añára ye zudi aziya héndilla ekkán demakor mazé zudi sóoc aitó, aññí sapót gorí dé, aññí ze netawaré ador gorí, híbar fiçótti hozon asé soóna? 15 zon, 20 zon, 50 zon, 100 zon, 200 zon, bad ar nái. Tóile añár netawa ki decóitta thiañye sapót nogorédde óile ki sóiyi óil náki golot óil? Yián añálla no, yián tuáñlla no, iín decóitta thiañlla bekkínolla. Iti uikká gaát de falla, yá héndilla ekkán báfe, báfa no foribó. 10 bosór netagiri goríyoré tuáñr foti 15 zon nái de óile, 20 bosór netagiri goríyoré tuáñr foti 200 zon manúic nái de óile, tuáñre sapót goríya 300 manúic banai no faro de óile, tuñí neta táikko faáth íbar 20 bosór. Tuñí faáth íbar neta boinníla de 20 bosór, tuáñr foti 15 zon nái de óile, 300 manúic nái de óile, tuñí síth yían tuáñr láikka noó, eri di félo mana en hoiyóre honó Ruáingaye aijjó foijjonto eri diyé de héndilla nái. Táikkun de bái bái, yían añár ham, aññí dóijji de, aññí goríyum de, aññí uguta. Héndilla. Zodi zedin añáráttu uggúa duwá maincé bot gorí eri di félai Amerikár mazé soó, diyan ekkán zagar mazé héndilla boucóuk ókkole, dase MP ókkole uddá síth eri di félai bakkur gorí, yián añár zoriya noódde, añáre decóitta nosaádde, aññí yiánor mazé juab di félailam, bicí bicí zagar mazé héndilla asé. Bout decór mazé lof fa giyé, lekin Ruáingattú uggúa zodi sengum hamo, sengum hamudda eri dibolla razi óiye de héndilla, ficcóttu giyé de héndilla nái. Thani sulai zanor uore hámla gorí héng gorí luwa foribó. Keñsa sóolottí same erai loiyé fán. Ziyañta sóolottí same eraiyé fán. Héng gorí sulai eroi loilé udda, baad udda aññí no fori héng hoó, aññí no lami. Añáre félai no dis, aññí no lami. Hóde héndilla honódin ói no fare. Akérottú ki goré? Híte 10-15 zon tattú manúic táa de híin loi, faáth íbattú neeli dorhar óile ar uggúa bañdibó. Ek dhoilla namoré duizone estemal goríbo. Toóu foijjonto eri no doni nái síth yían. Ene te 20 bosór mula faáth goríyoré, 10 bosór netagiri goríyoré, 200 manúic zoma no. Héçe uore zaiyóre, tará tará hoijja di, taré lama félaito sailé, híntu 10-20 zon loiyóre, te uggúa bañdí boiyóre, nam ekkán estemal gorér 12 zon. Neta barówa, héndilla asé. Allah beggúnoré buzíbolla toufik douk. Añára zodi bec manúic zikká, híkka zodi no óiyoré, añár gañí sira guer dhíkka mari 10-15 zon manúic loi, biccác gorá no za kamiyabi aibó de yián. Azzar gátete boonor zoriya. Bekkúne faile ait fare. Ziín hodún bái bec manúic eri diyé, horá 23,000 manúic, Ruáingga yó bout asé eri diya óiye, mogor noiya manúic golar hísabe furan manúic eri di féla forer. Noiya manúic golar hísabe furan manúic hána finale bór óigiyoi. Híin de bout dhoilla ammú ókkol asé uá. Sirif Raju ek muhódde zibá niki sorkarbadi kes zudi noóile bad baki sur goijjé, mur goijjé, de asé, WY beiccé, omuk somuk ziín eriya, ze honikka zena goijjé, honikka burai goijjé, honikka gór thaille, bazar thainne, dhahaiti goijjé, ecób cis iín bekkún eri di félaiye. Aró beci eri dibo. Yá goladde ziyólor bútore táibo de ín honnín, ziín rajneta asé, raijjor loi ziíne goddari gorér, íin táibo de bana, ar nái. Ek eza híin. Israilor logi zibá hóraf óigiyoi, Israilor zibá uggúa ukil dóijjil, Iurópor modé sorkargiri gorí ere, sorkar ókkolóre báñdhaibólla bóli ere, Israili militeri dóijjil de, híba yó uggúa zobordós gas diyé. Gas íba kiyén hoilé, híbar gasot mazé militeri ot gorí no fare, hoó tuáñra uggúa CNN or dhoóñr mikká riportar or de asé, manúic golaiyóre, riportar golaiyóre, decótti sek, decór mazé toftic gorá do. Hín híbar añçiya. Híbaye dóri, kiyá, bideci riportar goilto no dór, sek goitto no dór, en hoódde, borkai torkai ore. Ítarare de asé CNN or maiyafua uggúare golai di. Be derikkón no aiccíl. Bana za mazé, saát mazé dui tin zon loi hotá hoiyé de manúic uggúa bar hándor loi zargói. Híbaye fundor tolottí bar hándor loiyóre bar hándor loiyé de íte engori ontinna dahár. Ar uggúa bossá hándor loi zargói, íte hoódde añára dec íba yíanor endilla sorkar militeri ín añára no sai. Te ek ek zonor ek ek demak, íbaye ya ziín eçe Bormáttu faiyé, maincóre kúli kúli buzár. Ói tarálla totally uldha óigiyoi. Fóti fóti ite diyé de demak yían. Israilor loddoinna. Kenedat táke de zibá niki logi raikké hoór duniyaire buzáibolla bóliyore. Toi íte ziyán demak diyé, tar ijjotte logi óine, thiañ 200, 2 dholar logi óine, mane 2 lak dholar logi óine, ijjoto logi óine, militerir dor gorí golai ere diyé ere giyói. Zobordós guccá tar loi, militeri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zutla dóile ar búa báiyor eçe foóñsai diba. Hás gorí dua goríba. Foriyar dec sáro, nizor dec talac goró. Romzan Córif, beci gorí dua goijjó. Aññí dua gorí monor Allah.